Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you so much. My returning viewers, thank you. So today's video na very short one. I want to express my feelings based on Naija make I be. Naija wey dey for obodo oyibo o. Anyway, this na the screenshot of today's discussion. $285 million was found in 6 years old accounts. 6 years old accounts, na dem find this kind huge amount of money. Senator Shehu Sani don react to this, and so many Nigerians too dey vex. Many Nigerians dey vex, especially the ones wey dey for inside Nigeria, wey dem no fit see one square meal a day, talk more of two or three times in a day, wey normal person suppose to get. Una see the way I just dey vibrate, dey talk like na, oh my God, like $285 million, not naira, for 6 years old accounts. This na the handwork of our so-called lawmakers, our leaders, wey suppose to set good examples for the upcoming children, for the upcoming politicians, for our leaders of tomorrow. See wetin dem dey do. Dey hide money, open account for 6 years old pikin, put huge amount of money like this. Very soon, pikin wey dem never born, pikin wey dey for mama belle sef, Nigeria politicians go dey open accounts for them. Dog, scorpion, snake, all their housekeepers, all of them get accounts. Na there dem dey hide money. No be the same country wey we no fit get minimum wage of 20,000 naira. No be the same country wey people dey suffer. No be the same country wey we get the bad road, the worst economic for the whole world as a whole. No be the same country wey, wetin dey happen? Nigeria, which way? We no go gree for anybody this 2024. According to Nigeria police, dem say make we stop to dey use that word, we no go gree o, say e go destroy things. Things never destroy reach. Country wey snake dey swallow money. Country wey 6 years old get money wey my grandfather never get. Country wey pikin wey dey belle don even get properties worth millions of dollars. Poor country like Nigeria, but the so-called politicians dey earn more than the civilized country wey dey do well. And una say make we gree. We no go gree lie lie, eh? Nigerians, this na the breaking news o. This one na just today update. So if you dey for inside Nigeria, you never, as 40 years old man, you never get 5,000 for account. See your mates, your pikin age don get $285 million for inside account. No be juju be this. This is annoying. This is annoying. This is crazy. Like Nigeria leaders and lawmakers and for politicians, una serious? Must una corrupt? And na we dey go church pass.